Bungo sa tangkai di halaman pamenan ayak jo bundonyo. Ubek jari palarai damam sedingin tanpa di kapalo. Sayang kekalian na abih lu dagyang tulang kami rawi. Kutiko kalian kalaye, kami mendoa sakasadonyo. Doa dianta ayamato lalu membubuang masuk ambun. Tabang menyisik-nyisik awan. Lapeh ke langit 7 tingkik tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putih biang latabuat. Pinta boleh kandak balaku ananda laya ke dunia ba. Masuk ketek kami aja mandi lagak kadang diaja makan dibalikan subang jogalang. Sarato manik ganto balampih dari ketek kalian lagadang kini menjadi anak gadis. Siang disuruh nyo sekolah, malam diaja nyo mengaji. Anak gadis masak pengajar bak banih setangkai padi. Buno sam kandi kami ladangkan keganti baladang lado. Buno nak gadis kami gadangkan keganti amak kotuo.